Karikuhan han kadagatan. An amon kadagatan nga punuhin karikuhan. Mga karikuhan nga nasuporta tanan nga ang mga panginahanglan. Akuin usa nga mulupyo Trinidad. Ako ay nagdako ng saksihan mga kakurian nga amon ginagian. Mga kakurian nga panginahanglan nga haamon kadagatan kami na solusyonan. Itpakabuhit akon kag anakin pagdagat. Dini kami nakuha hit ang mga panginahanglan. Maupay pagkinitaan it am kadagatan. Tungod manggod kay puno hiyahit magkadurudilain ng mga kaisdaan kamasagan ng iba nga karikuhan. Pinaagi ni Haira, nakatalwas kamihan amon mga ginagian nga kakurian. Napapalit namon tanan nga amon panadlaw-adlaw nga panginahanglan. Salit dako nga damuan ang pasasalamat hati mga adlaw nga maupay nga damo pa ang dako. Salit na abot it oras ng panahon nga napakiana kami. Kung paano naman hinwaray nga ubos na itira. Panahon niya na aton makikita nga mga karikuhan ng kadagatan inadistroso na. Yan na, maluya na itam kita nga dakop tungod banggod kay gutay na lahira. Iniin pinaagihan, paglalabughan mga magkadirodelain nga basura, ngan mga kalamidad nga diri naton inaasahan. Inabuso ta inihira masyado. Waray kita pag-una-huna nga tunan nga butang nauubos nga nawawara. Salit ginait mga tao nagkukuri na. Waray na suportahit mga panginahanglanon nira. Damo na nga kabataan pinanggugutom ngan diri nakakapan-eskwela. Darahit kawarayan ng kakurian. Kalugaringon talaan at gimpinanhuna-huna. Waray kita paghuna-huna nga may ada sunod nga henerasyon pa. Paano hira kay rubangan ubos na? Hain hira madalagan para itira panginahanglan. Yan na pakiana kita. Kaano kailangan ipadayon ta pa it diri as nga binuhaton ta? Kung pwede man bag-uhon nga itama nala. Pagkaurusa kita, ibalik ta kung ano man ang naruba ngan kundiin malik kita. Sukli itaan nga tanan kaupayan nga ato na tagamtaman. Ayaw ta abusuhaan nga tanan nga na aro nga nakuha ta. Lugod tagi tahirahin pagmamahal ngan importansya kay maiba pa nga nanginginahanglan haira. Aton kadagatan, aton karikuhan, aton obligasyon para hirain proteksyonan.